ta banti sk'op Dios ay la sts'ibay te profetaetik o te jalwanej yu'un te Kajwaltike o jnopojel te discípulo. Pero bayel buelta ja' mero k'opoj stukel te Kajwaltik te jich la yal te Kajwaltike. Mero jich la yal te Kajwaltike. Yu'un bayel sk'oblal ta yo'tan te mero ja' k'opoj te Kajwaltik ta jtojoltik. Ta Jeremías 17:5. Jich yaloj te Jehová. Jich la yal te Jehová te ja' la spas te ch'ulchan sok te balumilale. Te bin la yal stukel te Diose yu'unix jich ya xk'ot ta pasel a. Ma xju' ya xch'ay stukel te bin la yal te Kajwaltike. Así dijo Jehová. Así ha dicho Jehová. Jich la yal te Jehová. Ja' yu'un a'ya me awa'iy. Ak'a me awo'tan porque ja' me mero kawa'iybey sk'op te jtatik Dios. Te ja' spasoj spisil te bin aye te ch'ulchan sok te balumilale. Ya yal i ma lekuk sk'oblal te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te winiketike, xchi. K'axel ma lekuk sk'oblal te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te winiketike. Ta kaxlan k'ope yal: Maldito aquel que confía en el hombre. Maldito, ay ta maldición te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te ants winiketike. K'axem ma lek sk'oblal ta stojol Dios teme ja' smuk'ulinej awo'tan te winike, te ants winiketike. Te ja' ya smuk'ulinik yo'tanik te yip te winike, te ya yijkitayik ta yo'tan te Jehová. K'axel laj ma lek ya ya'iy Dios, ma lekuk sk'oblal, maldito el hombre que confía en el hombre. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' e mensaje ini. Bayel ja' kak'oj smuk'ul ko'tantik euk a te ants winiketike. Ya yal te ants winike: Ay me abogado ku'un. Ay me abogado, ya sna'boj jba, ya me sna'boj jba te ajwalile, ya sna'boj jba te jun diputado, ay me bayel kamigo. Maldito. Ja' yak'oj yo'tanik a te ants winiketike. Ja' yijkitayojik ta patil te Kajwaltike. K'alal yal te jpoxtaywanej, te doctor, ya xlekubat, xchi te doctore. O mayukix spoxil, xchi te doctore, ka mel awo'tan yu'un. Ja' smuk'ulinej awo'tan te jpoxtaywaneje, te doctor. Y ja' jilem awu'un te mero Dios te ay yip stukele. Ja' yu'un te doctor teme ya yal te xlekubat teme xchie, ja' ya sna' stukel te Kajwaltik teme jich ya xk'ot ta pasele. Ja' yu'un hermanos y amigos te jayeb ayex ta ya'iyel mensaje ini. Jich ya xk'ot te bin ut'il jpejt ch'ix ta jochol takin k'inal. Ma ba ya yil te bin ora ya xtal te bin leke. Ya x-ayin ta tontikil ta jochol takin k'inal. Ta xchi'il lum k'inal, ta banti mayuk mach'a nainem tey a. Te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Kajwaltike, mero sba nax ay te sbuts' k'inal ya ya'iye. Jich la te jpejt ch'ix ta jochol takin k'inal. Ja' te ja'ate, ¿banti ay te smuk'ul awo'tane? Será como la retama en el desierto, y no verá cuando llegue el bien, sino que morará en las sequedales, en el desierto, en tierra despoblada y deshabitada. Pobre ants winik teme ja' smuk'ulinej yo'tan te ants winike, obol sba. Mayuk wan ya sta yip yo'tan. K'alal ba sk'anbe koltayel te mach'a smuk'ulinej yo'tane, ya xjalbot: Mayuk tiempo ku'un, xchi me. Ma xju' ya jkoltayat. Hay veces a smuk'ulinej awo'tan te mach'a ay sk'ulejal, mach'a ay stak'in. K'alal stak' necesidad xbal ak'anbe ta majanel te stak'ine, ma ba ya ya'bat ni jxut'uk. Jich yu'un yak amel awo'tan yu'un ma la skoltayon, xchiat me. Obol aba teme ja' smuk'ulinej awo'tan te ants winiketike. Teme ja' nax ay apensar a te ants winik te ya skoltayate, obol aba. Jich bit'il jpejt ch'ix te ay ta jochol takin k'inal. Obol sba. K'axem ma lek sk'oblal. Jich la yal te Dios, jich la yal te Jehová, te spasoj te ch'ulchan sok balumilale. Maldito el varón que confía en el hombre. Pero ay awa'y te yane. Ta banti Jeremías 17:7. Bayel me yutsil stukel, bayel me yutsil te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Jehová. Bendito el hombre que confía en Jehová. Bayel me yutsil te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Jehová, te yak'oj yo'tan ta stojol te Jehová. Bayel la yutsil stukel te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Jehová, ja' yak'oj spensar a ta banti ay te Kajwaltike. Jich ya xk'ot te bin ut'il te' te ts'unbil ta ti' ja', te ya yak' bayel slojp ta banti ya x-okin bajel te ja'e. Ma ba ya xi' te k'alal ya xtal sk'uxul k'ajk'al, stalel yax yabinal a. Ta ja'bil te ya xtakij te k'inal, ma ba ya smel yo'tan, sok ma ba ya xkechaj ta yak'el te site. Ja' jun gran diferencia, yan yilel euk a te mach'a ay ta maldición te ja' nax smuk'ulinej yo'tan te ants winike. Y yan yilel te mach'a sch'uunej te Kajwaltike. Jich la bit'il jpejt te' te kolem o te ay ta banti sti'il te ja'e, te ts'unbil ta ti' ja'. Aunque ya xtakij spisil te yantik te'etike, yan te te' te kolem ta banti sti'il te muk'ul ja'e ma ba ya xtakij stukel como ay ya'alel. Bayel slojp te k'oemik ta banti ay te ja'e, ja' yu'un pisil ora yax te ya'binale. Te mach'a sch'uunej te Kajwaltike, aunque ay k'op, ay problema, ay bin ay, siempre puersa ay sit stukel, ay ya'binal stukel. Ma ba smel yo'tan. Hermanos, aunque mayuk kamigotik, aunque ma jna'betik sba te ajwalile, ma sna'botik jbatik te ajwalile, aunque ma lek ya yilotik te ants winiketike, pero teme ja' smuk'ulinej ko'tan te Jehová de los ejércitos, mayuk bi ya'iyel ya ka'iy. Aunque ya spiteson te ants winiketike, aunque contra ya yilotik te ants winiketike, mayuk bi spas. Ja' smuk'ulinej ko'tan te Jehová, te Dios spasoj ch'ulchan sok balumilal. Puersa ya stse'ejinon, ay stse'ejil ko'tan, ay jun gozo, ay sbuts ko'tan k'alal ayon ta tulan chamel. Aunque k'ux te jbak'etale, pe ya jkal ta jamal te Diose, lek yo'tan stukel te Diose. Jich la spas te Job. K'alal te Job laj spisil te xcham sbalame, laj te snich'nabe, laj ta milel spisil te yabate, y tsakot ta tulan chamel te Job. Hasta te yiname jalbot yu'un: Job, u'taix te Diose, patil chamanix, xchi sk'oplal yu'un te yiname. Pero te Job ja' smuk'ulinej yo'tan te Kajwaltike, te Diose, te Jehová. Aunque ma sna'be skuentail bin yu'un te ay swokole, pero sna'oj ta jamal te k'ux ta aybil yu'un te Diose. Ja' yu'un la yal: Dios la yak', Dios nix la yich' bael, ich'biluk ta muk' stukel te Diose. Y te Job ja' la smuk'ulin yo'tan te Diose. Ja' yu'un te ja'ate te yakat ya'iyel a mensaje ini, teme ja' smuk'ul awo'tan te Kajwaltike, aunque atukel xanix, aunque mayukix amojlol li' ta balumilali, pero ja' ajokinej te Kajwaltik Jesucristo. Ja' yu'un ay slamalil k'inal kawa'iy ta banti awo'tan. Bayel me yutsil te mach'a ja' smuk'ulinej yo'tan te Jehová, te yak'oj yo'tan ta stojol te Jehová. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini, ja' me xawak' smuk'ulin awo'tanik ta stojol te Jehová. Te ants winiketike tojol kawak' smuk'ulin awo'tan stukel melel, repente li' ayi, y pajel ma ba li' ayixi. Kom nax te skuxlejal te ants winiketike. Pero teme ja' la smuk'ulin awo'tan stukel te Jehová de los ejércitos, te ja' Dios, mayuk bin ora ya spitesat stukel. Ja' yu'un aunque últimoix tsakotik tulan chamel, nopol xchamotikix. Ma me xchebaj awo'tanik. Ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike k'alal buts'an k'inal. Ich'a ta muk' te Kajwaltike. K'alal ay stse'ejil awo'tan ich'a ta muk' te Kajwaltike. K'alal ayat ta mel-o'tan ja' xawich' ta muk' te Kajwaltike. K'alal atukel xanix ja' xawich' ta muk' te Kajwaltike. K'alal mayuk mach'a ya sk'anat ja' xawich' ta muk' te Kajwaltike. K'alal ayat ta mel-o'tan ja' xawich' ta muk' te Kajwaltike. K'alal ayat ta yijk'al k'inal ma me xch'ay ta awo'tan te Kajwaltike. K'alal nopol xchamatix. K'alal yakatix ta lajel bael. Ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Jich me bayel awutsil k'oemat ta stojol Dios. Bendito, bendito el hombre que confía en Jehová. Bayel yutsil te ants te winik te ja' smuk'ulinej yo'tan te Kajwaltike, porque spisil me ora ay smuk'ul yo'tan stukel. Como te Kajwaltike sbajtel k'inal ay. Mayuk bin ora ya spijtesat te Kajwaltike. Ja' me ak'a smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un ma me xiwat. Ma xamel awo'tan. Aunque ay awokol k'ayojtaya te Kajwaltike, como ana'oj te ja' stsakoj spisil te bin ya xk'ot ta pasel te Kajwaltike. Ay ta sk'ab te ch'ulchan. Ay ta sk'ab te balumilal. Ay ta sk'ab te ye'tal te balumilale. Ay ta sk'ab spisil skuxlejal chambalametik. Ay ta sk'ab te akuxlejale. Ay ta sk'ab spisil bin ya xk'ot ta pasel. Ja' yu'un ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltike. Ma xamel awo'tan. Ma xamelix awo'tan. Ja' ak'a smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Yan to vuelta.